Búltar, Colleen Wear amach as teach a hathar féin tránóna. Lé an thermiméadar a bhí ingne an buis póirse ní jeag céim. Bhí si ceachta bliana jeag di ís. Chia si an láb róte gin clós I góta olantoní, dhá bhéad ró mhór, ag cuanál mála bláhanna a raibh gach a bhí cíanis daon an. Dhá ghres, péire stocí le pull ag na sala, cír a bhí ag caille leath dá íocle, agus leabhar dodamh enam the practical gardener a bhí leis amháthair. Taobh tírdí, tríd an bhneog cistín róte, chonaic sí lungrú ómra an lampa alla, agus scátha leas-mháthair, bhí iad ag casa arthaí cheana féin, mar nóir tharla cailín riamh. Cuireann tú cos amháin ais an mín seo, a dúirt iad, ag seasamh sa doras, le de lámha trasna de bhrullach agus de gíal socrtha mar gáil. Agus bei an siriam ag dul leat chuig an teach contae. Dág do athair an teach seo cugam. Tá sé scríofa go dlí thúil. Níl aon rud an seo a bhunna leat a thuile. Fuair athair cailín, Walter, bás de pneumóna sé, seachtainna roimhe sin sa gheimhreadh míle ní géad tríocha a seacht. Fós sé iad gas, ach 8,000 dheag roimhe sin, idir bhart níos mó ná rómánsíocht. Bhí is ag gach duine sa glan go raibh gá ag Walter, le duine chun an teach a chunál, agus ag dulí léig de réir a chéile de bhar an galar ina scabhthóga. Bhí gá ag iad le dídean agus písa talún, déal an socrú dóibh éireann fápéir, ach ní raibh sé riamh do cailín. An gcéad lá, bhóg iad isteach sa teach Barlow Creek. Déich si cailín mar a éacon duine fios sa troscáin, a fuair siad údrocht, ach nach féidir leo a úsáid. Bhí an cailín ró chuún, ró aisteach, ró chosúil le na máthair maraibh. I gcónaí ag léamh nuair ba cuair go raibh si ag sciúra urlar. I gcónaí ag fánaíocht trína cnic nuair ba cuair go raibh si ag deisiú nó ag scaoile pónarí. I gcónaí ag cur ceisina aisteacha faoi ither agus síalta agus conas a dás a máthair trátaí códearag sin gur cosúil gur péinteálaigh iad de lámh. Líon do bhfeathair ceann an chalín sin le nonsense, a dúirt iad le Walter íthe amháin ag duine, gan cur isteach a goth a íslú fiú amháin nuair a bhí cailín ina súi díreach ann. Léir agus gairdíní. Cot is fiú léir agus gairdíní do chalín a chaith fér céile nó post monachan a aimsiú. Ní dúirt Walter tada, bhí sé ró tuirseach, ró tin chuna iníon a chosint ón meán a dáma a lebe agus a chocráil a béilí. Chaisí sé isteach ina háithín agus déach sé siúl. Inis bhí Walter sa tulamh in aice le máthair cailín. Ruth a fuair bás de fiúr a scarlas nuair a bhí cailín 9 bliana díis, agus iad a dan go leor tar éis na sochraide chun cuma bha a corarthaí, bhí an páiste scuatha amach as an teach cosúil le Jonach ó chúine. Ulma sí go cuaramach. Sna seachtaní idir bás Walter agus díbret cailín, bhí iad tar éis cuairtehuairt gach córsa agus dúirtló le brón cleachtathe gur gadaí, bréagadóir agus cailín dín nó a bhí I cailín a rinne scéal deireanach mí-háisiúil dá hathar maraibh. Fuinom bhrúch iad a cailín amach an doras, ní raibh aon teach sa glan a ghlacadh lé. Más míl leat all amach, conna sa dairí le cailín ceithre bliana déag díis a cura amach sa bhuacht anar gan aon rud ach mála sean éadaí agus léir garaí dúireachta a thocailt isteach I gcnoc agus rud éigean cótháilean agus cóneamh-gcnoc a cluthú go mbíonn daoine I Conte Braxton, West Virginia fós ag caint faoi go dtí an lá atá inniu ann. Lostáil leis an gcainéal seo agus oberlums na túramí cá bhfuil tú ag féacant. Mar níor hábá sé a héal féin ach an rud a thóg Colleen Wear taobh stiad an gcnoc sin. Darí sé an bealach a dág réidiún omláin tuiscint cata bhí indéanta nuair a dúiltí tú géile. Níor greag Colleen an oíche sin. Rinne sí cinne ag seasamh an sin sa clós réite agus a analú ag teacht amach is scomal bhána nóir chaisí a fuinneamh jara. Bhí I bhád róbeag finnebheicí le cábh. Shiúil sí. Ba leabháthair réite de crédhearg agus géirbhéal a bhí an máthair amach as an gléan, a bhuaí rothaí cáirte
agus bhí tarantach le fér dán crua. Lean si ní I dro an bhaile, áit a raibh isteach nach nasclú ein doras, mar go raibh iad nimhithe gach tobar. Ach uí, suas an gcnoc isteach sa bhalla dorcha de na cuilte gheimhreadh. Bhí isteach na gcnoc seo mar a bhí is ag forthóir na báistí seomraí I dtithe féin. Bhí si ag fánaíocht orthu ó d'fhéadfadh sí siúl. Dús le na mháthair a bhún dí ginger fián a aithint, agus na háiteanna rúnda a fháil inar ás beagán model gach airach, agus níos déanaí ina haonar tar éis do rút bás a fháil, agus ní raibh cuairim aine faoi cat ar ina cailín le na huaireanta saoire. Bhí isteach go raibh 3,000 suas an sean-mháthair lagála, thar an mórclach a dúg na daoine áitiúla fiacail an díobhail air. Bhí glann os cóir tas da bannam Hadley's Hollow. Rinne fér dar bannam Ezekiel Hadley íireacht fermaireacht a dhéanamh anns na 1890. Bhí sé tar éis páiste colle a glanne, agus díaltóir fréamhacha a thocailt isteach sa gcnoc sulla bhór cronn titim bástó. Bhug a bhean ais go Parkerburg. Glach an conte an Talamh cias as cáin. Ní raibh ein duine ag ídithe. Thrich Colleen an glann timpeall meán ihe. Bhí an díaltóir fréamhacha ann fós. Cúine drónile gach sa gcnoc, thart 8 troy dibhnacht, agus sé troy lehead, frámathe le blic ganamh cluiche lábha a haringíomh ón abhainn 2 bliain roimhe sin. Bhí an doras amad lobhag, agus hit sé isteach. Bhí an taobh istí dorcha, agus bollag iireach tais agus de leoga ag lóbhag. Ach bhí sé as an ngné. Crosí isteach, bhollag sí de leoga marabh I nead garbh sa cúine. Cur sí an dá gres thar a corp faoin gólta, agus bhrú sí a drum I gcinne an bhalla cluiche. Níor chodal sí go ddíreach. Cros sí tríd na huaireanta dorcha ag dul isteach agus amach as leach chomhis ag crí. Nuair a chrich an chéad solas taní na muideanna tríd an doras titithe, cheas sí suas, rian agus ag pian a méire róthail chun agus déich sí an méid a bhí faighte aici. Paul gcnoc, tionscadal tréigthe fér bharmh, clocha agus salachar agus fuair. Ach chug Colleen faoi deara rud éigean maidin aród gach rud. Bhí an balla cúil. An balla a chuaigh is tíbhne isteach sa gcnoc. Che. Ní che, ní fiú compordach, ach níos teo ná an téir fuair lasmi. Bhrú sí a dá fáma go coram I gcinne na cluiche agus bhaithí sí Tá seasta, féinach ag rádíocht an Talamh féin, cinethe ag thart 50 beag bean a raibh siúl ag an spéir. Seas sí an sin fad I bhfad lena lábha I gcinne an bhalla sin, agus smíní sí rud éigean a dúirt an máthair blianta ó sin, ag glúna sa gairdín taobhthír den teach lena méire go domhan san íthir agus cuma uachtaíochta ciúin a aghaidh. Tá an Talamh ag iarraidh rudaí ó thuairstit, Colleen. Caithfidh tú foghlaim conas iad a dhéirí ag gheart. Bharí na chéad seachtaní beagnach. Bhar Colleen an méid a tharraig na sléibhte réite. Círe truma ag clí le tóir lom, an cuairt istí de chrainn bethe, taisce de chnóna dua ó log squirrel. Fuair sí an nún bheána feabhrúach na habhain, agus dí sí iad abh, salachar agus gach rud. Leis sí sneachta I Canastán merigach, agus dóil sí isce chomh fuair sin go ndéana sé pian a fiacla. Chail sí meachan nach raibh sí in ann a cailíe. Bhí a cud asnacha le feiceáil tríd a creiceann, tríd a méire scullte agus filethe agus ní leas-mháthair siad. Bhí ícheanta ann nuair a hit an teacht faoi bhun nád, agus bhra an fuair níos lú cosúil le mí compord, agus níos mó cosúil le lámh ag teanú timpeall a cábhra. Na hícheanta sin, bhrú sí I féin I gcinne an bhalla cúil che, agus léir sí os ard lena máthair sa dorcadas. Ní ag gí go díalach, ach ag iarraidh fuaim guthan duine chun an tost a chasc ó a slogga. Ach léann sí ag obair. Gach lá amháin, is cuma cé có log a bhreisí, is cuma cé có duna a bhí a lábha ag crí, d'oibrigh sí an díaltóir fréamhacha. Glann sí an smiúnagar,
blianta de dhiluga cainte, clocha titithe, írsmí luva an doris bunna. Rinne sí a córiú na blic genmh clocha a bhí ag boga os olínu. Dhear sí saplings ága le scían fáca a fuair sí I bhotracha bohan hadlí, agus rinne sí iad isteach I bhráma doris garbh. An sin, líonn sí na bearnaí le cré dhearg agus dornán fér marabh chun an gcuí a bhacha. Agus an sin, thosaigh sí ag Thochail. Ag buint úsáide á spád maireachtáil a fuair sí in aice le bunús an bhahan, ceann de uirlisí Ezekiel hadlí fós ag conáil le chéile tar éis ceithre scór bliain. Thosaigh Colleen ag leathnú an díaltóra fréamhacha níos duimhne agus níos leithne isteach sa gcnoc. Ní raibh eilúint innealtóireachta aici, ní raibh taithí tágala aici. Cad a bhí aici ná instinct, stubbornness, agus léadádí a rinne sí staidéir orthú sa garnóir protocúil. Dréachtaí destructór a dúg an leabhar tight glonne pit orthú. Jadí splacha ag technití a bhí úsáite ag míontar imire na hathracha tas fad na géite bliain is structór a Dr. Wallapinis. Bhí an frontable simplí, fiú dá mbeadh an saothar uafásach. Trí thocailt isteach I gcnoc os cóir tas, cruthí tú spás fás inslethe trí thaobh ag an talamh. Déadfaí an balla tas oscailte a clúdach le glonne chun solas na gréine a ligean isteach agus an teas a gabhal. Cur teocht cheasta cuige a chuig céim na hideach cosc an taobh istí reo. Fiú amháin sa gheimhreadh doháin, ní raibh tú ag troid leis an bhuacht. Bhí tú ag tuairt íosacht teasa a stóráil an talamh ó saoradh. Thochail Colleen 3 eanar agus isteach I mí feabhra ina haonar, ceithre bliana dídeis. Léitanta áirithe níor bhog sí, ach cúpla spád sulan dúiltaí a corp leanúint ai. Léathananta éile á diamáint, ag farg nach bhéadach sí a anamnú. Ní farg le hide, ach rud éon níos daimne, éilemh bheith ann. D'oibrú sí ó céad solas go dtí go raibh a lábha ag titim. Chuoi dheire bhí fearra, bhí spás aici thart dá thar troi lethad, fiche troi fad, agus 7 troi díomnacht ag an mála cúil áit a raibh an cnoc ag ardú os ciom. Hit an turlór I dá ardán lechan, ón malach isteach síos go dtí an balla cúil. Gach ardán thart 8 urlach níos ísle ná an ceann ribhe sin. Líná sí na bailí cré le clocha cruachta a haringí ón ann ag buint úsáide as an cré dhearg mar mórtáil garbh ach éifeachtach. Fá gach ardán, thóg sí bailí cummiáta ísel thart 8 urlach arda, chun leapacha plándála a fermiú a líonn sí le bar iireach is fearr a déadach sí a áil. Ihir forí se dorcha, crumbly scooped ó faoin na dilióga de na cuilte mágard agus measta le dilióga díscéilte agus gonmh ann le haid dréanála. Smooth sí agus cruthí sí gach leaba go cuaireamach mar go raibh rud éon intí, an tinstinct céine rinne amáthair bláhanna agus fiú srahanna a hoclú is cuma cé có bocht a bhí siad. Éilemh go raibh an rud seo a bhí sé ag tógáil ní hamháin fedmiúil ach ordúil, álan fiú, dá mbeadh áileacht ingéanta I ball sa talamh. Ba an dídean an cuid is deacra. Dhear sí péine beaga le tua ó na forracha bochán agus chuir sí iad mar raftarí. An sin chuir sí críomhacha péine, ní Colleen a cail a mabhar a bhí ann. Colleen a bhí ann a fuair rodéin. Tá mé ag tógáil ceapta teasa, a dúirt Colleen, faoi tholamh sa cnoc ionas gur féidir an bia a ás tríd an gheimhreadh. Déadach opal scags a bheith ag gáire. Déadach sí Colleen a bharcíocht síos go dtí an teach conta is Sutton. Áit a bheith an Colleen tar éis urlár a sciúra, go dtí go mbeadh sí sean go leor le pósa. Ina áit sin, thuaigh opal síos isteach sa Thochailt. Rinne sí staidéir na hardán agus na bullaí cliche le suim ag fás, agus dúirt, Pod a granal go leas-mháthair. Bé isce ag tarrant I gcinne an bhalla cúil sin. Pá céanal de dhí ort an seo.
Ilenach I drá an bhealaí isteach le gherbhal ag an mbun. Stán cailín arthaí. Ba é seo an céad uair ó bhás a hathar a bhí duine éigean ag labhairt lé, mar go raibh a raibh á dhéanamh aici tábhachtach. An lá sin rinne múnteoir, cusantúir agus rud éigean nach raibh aici ó bhí sí 9 bliana d'aois de cailín de ópal. Teaghlach, thug ópal bia. Árán arbhar, úla trumathe, pónarí glasa stánathe. Thug sí ólas. Deich bliana de hiiscint an méid a dás na sléimhte seo, agus cathain agus conas. Thug sí uirlisí agus thug sí gline. Tháinig an gline ó aglas freisbítéireach sa chunta seo, chugan a bhí leagtha síos le haghaidh acmod. Hábháil ópal na finneoga. Ag smaoinemh go bhéadach sí iad a úsáid le haghaidh frámaí fóra. Bhí aon déag fennel ann. Gach ceann thart dá troi faoi 3 troi. Gline sean trom le beagán de ionáltocht a lúb an solas go hálan. Nuair a chur cailín agus ópal iad isteach sa bhaile a bhí ag breathnú ó dheas, feistethe I bhrámaí darach lábha, tiltid chun an grian íseal an gheimhreadh a gabháil. Bhí an éifeacht lárach agus beagnach iontach. D'irteag solas na gréine isteach sa seomra I 1000 leoga óir. Bhuail sé na bullaí cluiche agus an oighear dorcha agus an talamh ag an gúil, agus rinne na dromclí sin go léir a insú agus a scéala mar tas. Faoin leor bhí, mórta, bhí an teachtistí ag 50 tríd an oíche, agus d'ardaí sé go dtí na seascadaí le líon tránóna gríonmhara. Bhí an téir tas, seibhar, beá. Go luath imí ebrán, chur cailín a 100 síalta. Leis, spiúnáiste, reidisí, turnipi, greens collarded, agus darnán de hialte trátaí luachmhara, go léir ó facáistí a hábháil ópal I prácaí gline, sorted agus lipéadathe ina lá bheag, cuaireamach. Chuaigh Colleen a glúine ualar na hiireachs na hardán, agus bhrúigh sí gach síl isteach san oighear dorcha lena méir, cheann ar ceann ag cogórnúil a nemneacha agus á gcór. An bealach rinne a bháthair de me seo. Isce sí iad go raibh an ghracán ag úsáid dear cré agus damhsí. Laistú de seachtain, bhí na 100 siúts pala glas le feiceáil ag brú sús tríd an oighear dorcha cosú le dorn beag ag srucha amach don solas a dúirte tríd na finneoga aglaise. Laistú de dá seachtain, bhí na hardán clúdathe le srachanna de sílóga. Laistú de bhí Colleen ag ithe greens úra. An 100 uair bhí aice le beagnach 3 bhí. Thuaigh sí ualar na hiireach a ceap de teasa le bogla de dúleoga leitis óga ina lap, agus an blas orthú, gláán agus scéal agus beá, bhris rud éigean oscailte is díontaí. Chaith sí cuine an 100 uair ó chaith iad amachaí, ní ó bhrón, ní ó físibh. Ó rud éigean nach raibh enaméir, an turing a bhaintteach go raibh lé in náíre. Gur phleagar an Talamh nach raibh sí chun bás á sa gcnoc seo corr be. Dás gach rud, ní hábháin dás, d'éirí go má leis. Cruthí an timpplacht faoin Talamh, rud éigean cosúil le sírí arach éadrom. Bhónaí an Talamh lúnachtaí teachta a bharí sílóga in gairdíní nachta. D'oibrí na ballaí clice mar cealraí téirmach, ag insú teasa I rith an lé agus á scúla sa níthe. Cruthí na hardán céimnithe micre ráidí le. Trátaí gréine an level uachtarach in eice leis an gline, leitis agus livanna fulangacha scá an ardán níos fure níos ísle. Faoin lár an saoire, 1937, bhí gairdín faoi halamh Colleen ag táirge I bhfad níos mó bia nó mar a déitfh sí féin agus ópal a ithe. Bhí sí leatnathe faoi dá, ag chur seomraí taobh leis a dúg sí scíthán, gach ceann lena finneoga salvaged féin. Thóg sí choras iscithe ó iireach tíirithe a cur a 3 fiapaí cré a bhún ópal, dí formiú agus tine I bhharnéis pál. Thóg sí rací trimú, seomra stórála fréamacha a Thochail níos duimhne isteach sa gcnoc, áit nach raibh an teocht riamh difriúil ó 50 céim, agus spás maireachtála beag. Anna compordach a snáte isteach sa taobh cnic
ineice leis an príomh-limistéir fáis. Thosaigh an focail ag scapadh tríd an bpobal sléibhe. An bealach a bhog an telas sna cuasa sin. Go máil go áirasach, pasáilte ó bhard cistí na bháin go ceann eile. Colleen ina gcónaí leasú de gcnoc ag fás glásrí faoi talamh I lár an gheimhreadh. Ceap an cúid mó daoine gur á bhéal nó gealtacht a bhí ann. Dúirs cúid gur imí an Colleen caite fiáin. Chruith cinn eile a gin, agus dúirt gur trúa an méid a tharla de lán Walter Wear. Ach cad a d'éirfe a dhéanamh? Full aisteach, smuointe aisteach, agus mháthair a líon a ceann le leabhar seachas balla. Bhínim ná níos fisrí ná na fíor. Whisper siad faoi ag an aglas, ag an siopa beatha, ag na cruinnithe quilting a bhuail I seomraí tosaigh a chéile tráthnóna an gheimhreadh. Bhí cúpla ceann acu féin iníonacha, agus bhí an scéal ag gramú orthu. An smaoinemh gur féidir le Colleen maireachtáil ina haonar sna cuailte, rud a thógáil ó rudar bith, I féin a bheithú ó fáil sa talamh nó nach bhéadach fíor fásta le daichead acra a gcuid tealach a canál ó bheith ag acras. Ba é an céad taobh mé a thug cuairt seachas ópal ná Harlan Combes a ré an siopa ginearálta I Flametown. Tháinig sé I mán fómór 1937 tiomáinte ag fisreacht, agus chur an méid a fuair sé stad go fuair. Thug Colleen é tríd an bailach isteach, dar is ceart faoin iomseo, phlámaithe in doracha bán agus feistethe le insí írin, suite isteach sa taobh cnic, mar sin go nádúirta hí na sléibhde le feiceáil go ráisí domhan. Leastí, hí an téir té agus balla sé rudaí glása ag fás. Chuaigh plondaí trátaí sús sreanga twine chuig na bíamaí ústalc. Líana leapacha leithes, cáil agus cáréad na hardáin I sraithanna bochta. Crochú luúhanna trimma ón ostéireann. Líonála prócaí cuimhnithe chealfanna snoite isteachs na bullaí. Rí a shrú cuill disce ara trí chanéal cré feag bulla amháin. Cheas Harland I lár an gairdín faoin talamh sin feag nóméad omláin. An sin dúirt sé, ba méid domanta. An sin dúirt sé rud éigean a bhí níos tábhachtaí. Céimh é díobh seo is féidir leat a gíalum. Ba é an ceist sin tús fiontar cailín. Tríd an titim agus an gheimhreadh 1937 isteach, 1938 chaláthar sí an siopa Harland le gríonsúra agus glasraí fréamhacha, nuair a bhí gach gairdín eile I contae Braxton réite go crua. Bhí tealaí nach raibh saléad úr riamh acu I mí aonar ag ceannach leithes ó gairdín faoi halamh. A thá Colleen a raibh an cuid mó acu tar éis é a scríomh amach. Bhí an targad mesartha ach go leor. Cheannaigh Colleen uirlisí cearta, níos mó glenne, stoc síalte. Dúirdaigh sí billige talmhíochta ón teireabhís sin ag stáit, agus léisi iad faoi hálas lampa, ag múna dí féin cemic iirech, plandáil comrádaí agus technící éráide fuair ón Scandíomh agus ón Rúis. Éigean ópal, cheannaigh sí cáta freisin a dorfag buataisí leabhar agus stocaí álan gan pill. Faoin blian 1939, bhí trí cheomara faoi halamh leiteicí. Gairdín saoirí lasmé, 8 sicín agus 2 gairdíoireachta darb enam Patience agus Clover. Bhí sí 6 bliana déag d'aois agus go thomláin féin leor. Ach thosaigh sí freisin ag múna. Thosaigh sé go neamh formúil. Bhí an cóirsan ag fiabhrí conas a fórsí trátaí, chun torthaí a shocrú có lua. Fermór ag fiabhrí faoin terrasing. Fuair Colleen amach go raibh brontanas aici chun smínte casta a bhíú I géimeanna féidir le duine bith a leanúint, agus chun daoine a spreige a dúra leo feaga sáil nach cheabh siad cliste go leor le fólam. Faoin blian 1910, bhí séisiún 7 núla á reachtála cé ag a gairdín taobh cnic, oscailte dín duine, sir in aisce. Doghlaim tealaí a bhí beagnach tar éis an cluiche mór a bharachtáil,
conas agat féin a thógáil ceapta teasa faoi Talamh. Scepa na teicnící ó cuas go cuas, ó grúm go drúm, cosú le síalta a iompitear ag uisce. Fuair opal scags bás go síocánta san arach 1940 ag 75 bliain d'aois sa chábán ina raibh cónaí orthu le beagnach 10 bliain. D'fhág sí a Talamh, seasca a 3 acra de thaobh cnic agus furise mar aon le na bailiúcán síalta a cuid leabhar agus nóta scríofa a dúirt, bhí tú an rud is fearr a dás mé riamh. Chuaigh Colleen faoi clon dogwood agus chuir sí trillium agus bloodroot agus cloic orm Virginia timpeall na huaige. Tháinig an cogadh an nullag sin. D'imí 4 óga go dtí an órap agus an eigéin ciúin. Bhí níos mó bia ag teastáil ónam ná na seanféar agus na páistí a dá ná riamh. Agus bhí gairdíní faoi Talamh. Colleen, anis na mórán, scepta ar fud Contae Braxton agus níos faide tóga ag daoine a bhún sí rí-thábhachtach. Deigli sí cover cumann sábhála síalta, bhún sí teicnící cuimhnithe, cabhraí sí le díaltóirí fréamhacha pobal a thógáil, agus scríobh sí pamphlet dar teidíl Growing Underground, a Hill Country Guide, a phríomhtáil sí ar míagráf ísachta, agus a gáil sí os cionn 300 cup. Ba le linn an cógaigh san haonar, 1940 a 3 a bhúil Colleen le aide a ríis. Bhí an dara fér céile aide tar éis a ágáil. Bhí an teach ar Barlow Creek ag titim os a céile. Póirse ag sagan, Jean ag scete, gairdín imithe go fialaí. Bhí aide 53 bliain d'aois agus phreathnaigh sí 7. Bhí sí le feiceáil ag gcnoc Colleen ar ceann amháin lia lúnasa tráthnóna, tunaí agus log aid. Seas sí ag bailach isteach an ceapta teasa agus ní dúirt sí tada ar feadh go bhád ag breathnú ar an méid a bhí tóga ag Colleen. Na gairdíní ardán ag lonrú glas, na bollaí clice ag rádíocht teasa, na painéal glunne ag gabháil an ghrian deireanach, an cruthú beo, anlathe go léir a dás ó ceaptha teasa marabh fér agus dúiltú Colleen aidias. Ní raibh is agam a dúirt iad sa deire. Ní raibh sé ina leitscéal omláin, rud éigean níos lú agus níos macánta, ad máil intais. Ní raibh is aice go raibh sé seo in déanta. Bhreathna Colleen ar an man a caiith amach sa fuairí gan rudidir be. D'fhéadfadh sí a cosú amach. Bhí an ceart sin aice chun phláma fuair a thógáil. Níor bheatha siad conas phláma fuair a thógáil. Níor bheatha sí. Phleacham focail sin ró mhór, ró éasca. Ach dúiltí sí ligean don sean gart a cinnte a dhéanamh. Bhí rud éigean fólamta ag Colleen ina blianta tucailt. Bhí searbhas cineál seach. Bharí sé rudaí, agus ní raibh sí tar éis maireachtáil gach rud a bhí aice, ach amháin chun ligean do rud éigean bás istí inti. Tar éis an cógaí, tháinig fear óg dar bannam Thomas Alford ó Bhaile go Contae Braxton le lámh clé briste agus dearca ciúin. Bhí sé tar éis fás suas trí cuas mhár, ach is beag gach, fuair sí bás ar maidin gairdín I mí Ebrán, 1999 in íos a 76, ba é séasúr an cur. Fuair a clon ina caithadh a aghaidh díirithe I dtreo an tiolas. Bhí na síológa trátaí a bhí tosathe aice an teachtain roimhe sin ag scéala a gcéad duilleoga fíor. Bhí Thomas tar éis dul rimpaí ceithre bliana. Amhlacha iad taobh le taobh ar an gcnoc in aice le cronn dogwood opal I cré. Bhí Colleen tar éis 60 bliana a caitheamh ag fólam chun tuiscint ál. Ibrion gairdíní faoi Talamh Contae Braxton, fós sa lá atá inniu ann. Banistíonn gairdín Colleen an cimpléasc buna, atá leacnathe agus nua amseartha, ach fós tógtha ar phríonsabal a cura amach mar Colleen ocras le leabhar leabharlanna agus slúsad fíor mharaibh. Tá os cionn ceithre 100 cineál sa leabharlan síalta, roinnt acu le fáil an seo. Tonólann an tionad
Teagas go ceartlanna séasúracha a bheallan cuairteoirí ó ar fud Appalachia. Tá an féimphléad cogaí ach clóite 7 nuaire. Le an plácha prásannacha leis an malach isteach chuig an seomla buna. Áit a raibh Alfred 1923 go 1990. Thochail sí isteach san darchadas agus fuair sí an solas. Mar sin, seo an ceist ar bhall lom a ágáil aga bhaniu. Cad is sé an rud I do héal a dúgan daoine eile do laige air. An cáilíocht a dúirt siad leat a chur faoi chás. An leas a dúirt siad a bhí gan úsáid. An fisreacht a dúg siad am mú air. An aisling a dúirt siad a bhí dóir do duine cosúil láite. Tuisc gníonn sin scéal Colleen Wear rud éigean atá tábhachtach dún. Rud éasca a rá ach deacair a chréidúint nuair is tusa atá ina seasamh sa bhuacht gan rud ar bith. An rud céine a chur amach í ba é an rud a hábálaí. An fisreacht a dúg iad gan luachchéir. An léthóireacht a dúg na córsanna leisciúlacht air. An siúl a dúg siad aisteach air. An bringló dú a dúirt siad a bhí os cionn a stádais. Gach cáilíocht ar ina cailín neamh ina bhínithe sa teach sin ar Barlow Creek, ba é sin go ddíireach an cáilíocht a bhí de dí orthaí chun maireachtáil leistí gcnoc sin. Tá an domhan lán de gine aon siadut go bhfuil na rudaí a bhfuil grá agat dóibh ina ama mú, go bhfuil de chuid lasna gan fraitheitiúlacht, go bhfuil de bhealach chun an domhan a fheiceáil mícheart ná aisteach ná mí compradach. Inti siad é seo dot le muín omláin. Agus bé cuid acu ag géirí go maith, agus cuid acu nach mé. Agus níl sé sin tábhachtach ach an irid.